provinsi, jumlah semua 1.050.000 rupiah. Saldo akhir total semua adalah 5.721.000 rupiah. Jadi masih bakurang taruih saldo, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Yang terhormat dan sama-sama kita hormati guru kita bersama, Buya Doktorandus Ristawati Datuak Marajo Nan Batukiah Ameh. Yang terhormat penasehat, pembina, sesepuh dari Ikanako, yang terhormat rekan-rekan pengurus Ikanako dan seluruh warga Ikanako yang telah hadir dalam rangka kajian keluarga besar Ikanako pada siang hari ini. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala rahmat dan karunia-Nya. Kita diberikan kesehatan, diberikan kelapangan waktu dan kemudahan langkah untuk bisa hadir di sini. Terutama kita sangat bersyukur dengan dimudahkannya guru kita, Buya kita, untuk bisa hadir di sini. Kita yang hadir, yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah orang-orang yang dipilih, orang-orang yang dalam perjalanannya ke sini menghadiri majelis ilmu, langkah-langkahnya itu akan meninggikan derajatnya dan menggugurkan dosa-dosanya. Jadi, setiap orang yang hadir ke majelis ilmu, satu langkah menggugurkan dosa, langkah berikutnya meninggikan derajat. Begitu seterusnya. Bara langkah awak dari rumah, nah, dikalikanlah sekian dosa-dosa yang telah digugurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena niatnya ikhlas untuk menghadiri kajian ilmu. Begitu juga tentunya periode, dua periode ini, tentunya perlu ada regenerasi untuk diteruskan oleh kepengurusan berikutnya. Begitu juga, udah dua kali Lebaran awak ndak ado halal bihalal. Nah, insya Allah nanti kita juga akan bahas rencana halal bihalal nanti sasudah rayo. Begitu juga ada amanah dari warga untuk dicarikan sekretariat. Kita sudah ada terkumpul dana untuk sekretariat. Memang belum banyak kalau untuk ukuran membeli tanah di Jakarta, tapi nanti kita sepakati dengan dana yang tersedia itu, apakah kita cari yang agak di pinggir kota atau masih di kota tapi areanya kecil. Jadi, dari dana ini, apakah nanti masih di dekat kota ini tapi sempit, atau kita agak ke pinggiran yang agak sedikit luas, gitu. Dan ini perlu kita realisasikan karena dana yang diamanahkan oleh warga, warga yang berwakaf untuk membeli tanah untuk sekretariat tetap Ikanako, insya Allah kita perlu segera realisasikan. Karena selama ini sekretariat Ikanako belum punya tempat permanen yang merupakan aset dari Ikanako, warga Ikanako, aset dari organisasi Ikanako sendiri. Jadi masih dari tempat yang dikontrak atau yang disediakan oleh pengurus, belum milik sendiri, gitu kan. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan setelah kita sepakati nanti, kita akan segera follow up realisasi untuk pengadaan sekretariat ini. Begitu juga untuk hal-hal lainnya yang perlu kita bahas. Berarti sudah ke mana, Bu Epi? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada siang hari ini kita bisa berkumpul, yaitu dalam kajian akbar, pengajian akbar Ikanako yang terselenggara di masjid yang rutin tiap bulan dari Kanako mengadakan pengajian di sini, Darul Ulum, Komplek SMA Lampung. Salam dan salawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas teladan dari beliau, kita bisa menjalin silaturahmi keluarga besar Kanako yang insya Allah pengajian ini rutin dan insya Allah Buya ke sini indak yang terakhir, tapi insya Allah dalam satu tahun iko bisa berulang-ulang. Gitu ya, Pak Ketua? Insya Allah. Baik, Ibu, lai setuju kalau Buya ada yang kedua dan ketiga kalinya bisa hadir di tengah-tengah kita? Perlu tunjuk tangan dak yang setuju Buya ke siko? Nah, insya Allah, insya Allah, di Ramadan ataupun di bulan-bulan berikutnya, kita disampaikan niat untuk bersama-sama bisa umroh bersama Buya kita, yaitu Buya Datuk Marajo, kepada keluarga besar Ikanako, kami, yaitu dari perwakilan Bundo Kanduang, menyampaikan dan mengajak bersama-sama untuk kita bisa ke Tanah Suci bersama Buya. Insya Allah, amin. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu barabah mandi. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali. Bapak-bapak dan ibu-ibu, saketek pantun, nanti ditaruihkan sama Buya kita. Ampun jo maaf ka urang banyak, akan urang pandapek balun, manggigia badan tagak di muko. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lai tangaran ka lakang, Bu? Nan tangaran tu lai tahu jo? Kalau indak tantu jo bahaso tangaran tu, indak urang Bukittinggi. Koto Tangah, kampuang di ateh, jalannyo rancak basimpang duo. Taruihlah kito baamal saleh, insya Allah masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Segala puji bagi Allah yang kepada-Nya kita mohon pertolongan tentang urusan dunia kita dan tentang urusan agama kita. Semoga Allah melapangkan kita dari segi beragama dan dari segi urusan dunia kita. Dan untuk itu bebas dalam penjara. Sebenarnya dengan perilaku kita, kita ini pantasnya isi neraka. Kenapa? Karena umur kita saja tidak maksimal untuk beribadah semenjak balig. Katakanlah dari sebelum balig, bapak-bapak, ibu-ibu, kita belum diikaf, setelah balig, sia nan taat sajak umur 15 sampai umur kini? Cubo nunjuak dak surang. Nan tak tingga-tingga salat sajak umur 15, padusi sajak haid, laki-laki sajak suaro balang-balang. Awak kalau ka gadang tu laki-laki kan balang-balang suaro awak. Jadi lah, cubo lah ingat, siapa yang taat semenjak umur itu? Tidak ada. Jangankan orang awam, orang biasa, ustaz saja ndak taat di umur itu. Ambo mulai dapek karajo, ka pai takah ka pagawai, tibo di gudang mamuek gerobak. Mangkek simin ka dalam gerebak kareta api. Ah, itu ndak talok puaso, Pak. Bahkan saya tidak salat setahun. Coba bayangkan itu. Dosa meninggalkan salat lebih besar dari dosa berzina. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Minta ampun sajo ka Allah. Jadi kita ini pantasnya masuk neraka, Pak. Tapi kita mohon terus Allah itu pengasih penyayang, Wa qina adzabannar. Bebaskan kami dari api neraka, ya Allah. Itu permohonan kita. Kita minta ujungnya tadi, dunia kita baik, akhirat ketek sepi. Ketua Bundo Kanduang nan pidato sabanta tadi kan. Bang, ko sabanta, inyo ndak inyo penceramah tu. Kalau ado urang lagi kato sambutan satangah jam, atu inyo baceramah. Iya kan? Tukang ceramah di tadi datang dari Padang. Atu awak panjang-panjang lo ngecek tu dak tarati kan. Iya kan? Jadi sepatah kata tu harus bisa beko dirapek. Dirapek ko nan dibahas awak samo awak, anu ka dibahas untuak kamajuan kanagarian ko. Lah dahulu maliek ambo pi dipoto di YouTube kan? Nah, kini datang na urang no kaniak. Urang no bana nan hadir. Nah, cubolah ibu paratian nah. A bedanyo di dalam YouTube. Di dalam YouTube lai nampak talingo ambo kaciak sabalah. Indak, aku mancaliak ini. Jadi di kampuang dahulu sabalun ambo babini, itu Yadi ma, guyang sabalah. Yadi ma, Yadi guyang sabalah. Talingo no kaciak sabalah. Anak-anak mamak ambo nan lah maningga ko, kutiko ka nikah jo ambo, dak nampak dinyo talingo kaciak sabalah ko, ambo panjang. Alah singkek abuak baru tahu tu. Ka mintak pisah anak lah limo. Ditarimo saguyuang sabalah kan. Tapi ibu-ibu, ambo lai baniaik lo baulang tahun ameh. Kok sampai 50 tahun pernikahan kan ado ulang tahun ameh. Ya kan? Tu catering dipasan ka Selvi. Itu mukasuik. Kiro nan ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Situmbuak di Batusangka, pitalah di Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jadi nak kukuang. Di tangah lai, nyo japuik dek Allah, nyo Allah nan punyo dibaco salai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyo sapa-sapa lo nyo Selvi urang lain. Ya kan? Ha, Selvi ko apak lo urang Pisang lo. Ambo urang Pisang pulo. Datuak Tacelak, urang Pisang pulo. Jadi, sabananyo awak lah lago sakandang, ya. Ya kan? Alhamdulillah, mudah-mudahan kita ini sampai bersaudara ke dalam surga. Bapak itu doa ambo, Bu. Ambo ndak lanteh nan ambo masuak narako, ibu lai. Ndak lanteh. Kan ado lo urang nan transit di narako. Samantaro dulu, dek doso barek dari palo, transit tu kan ndak talok dek ambo. Langsuang salah. Salah satunya apa? Tadi sudah disinggung oleh Pak Ketua, bahwa salah satu wirid yang kita adakan di masjid ini beda dengan mendengar di YouTube. Satu langkah melangkah, gugur dosa. Dan malaikat mendoakan kita semenjak turun rumah tadi sampai nanti kaki kita naik ke rumah kita. Saya yakin tempat tinggal bapak-bapak ikan ako ini berbeda-beda di Jakarta ini. Iya kan? Ah, tibo lo apak ibu di rumah beko, baru baranti malaikat mandoakan. Doanyo duo sajo. Tapi jan apak arokan doa mamintak awak kayo. Labiah-labiah kami nan lah pensiun ko. Gaji ambo dulu 7 juta tarakhir, lah sapiun 1.300.000. Apak ka kayo? Langsuang bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, itulah urang pensiun. Itu kalau lamo-lamo urang pensiun tu kuruih, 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 itu lah mati. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabuak ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, manangih badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoa. Cubo lah dapek kamatian bini. Iko dek nan lah cubo. Iko dek lai ado di urang mangaji jo mah. Ado jo hiburan. Iya kan? Ha, ini kalau mamanuang seru nah, lajak sari mati ngah. Kaum muslimin yang terhormat, ibu-ibu, bapak-bapak, terima kasih banyak kepada Bapak Ketua dan seluruh pengurus, kepada limo campur barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyampaikan, adaik alah agamo ado, inyo nan taat mamakan. Bara banyaknyo sekolah pesantren di nagari awak? Di Tarusan, di Catuang, di Parabek, iya kan? Kini tambah lo di Sungai Cubadak, di kampuang ambo. Ah, ini mencetak ulama, ulama yang lalu sudah berapa? Buya Hamka, Haji Agus Salim, Pak Natsir, Tuanku Narenceh di Kamang. Itu urang Agam sajo. Jadi, jo urang Agam ko ambo ndak ka mangaji doh, Pak. Ambo bacurito. Sabab kalau kaji, lah dicancang dek guru-guru awak dulu dari ujuang sampai ka pangka. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ah, kalau ambo ulang lah mangaji pagi ko untuak urang Koto Tangah, urang Agam, itulah taujuang tabu tu tibo dek ambo. Tu amba nian lah. Iya kan? Nah. Tapi walaupun amba tabu di ujuang, tabu ka dipakambang, pangka no nan ditanam ujuang no. Ha? Ha, ujuang no. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito ulang malah mananam baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak saledang, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu juo. Amin. Ambo hormatilah dulu inyiak-inyiak ambo, angku datuak ambo. Yang kami hormati Bapak Pengurus Ikanako Jakarta sekitarnya, yang berasal dari Koto Tangah, Kecamatan Kilatang Kamang. Niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan, nan tinggi tampak jo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan katib, sarato kadi jo tuanku, baiak pun bila jo maulana. Nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Itulah beliau alim ulama kito. Juga tertumpang hormat saya kepada ibu-ibu bundo kanduang, limpabeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itu hebatnyo bundo kanduang di Minangkabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang saagamnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda litak, kok tacubo jo raso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu yang setia memasakkan suami, dunsanak, mamak, anak, adiak, minantu, dimasuakan dek Allah ka sarugo. Amin. Kaum muslimin, dan kini alah ambo caliak pulo makanan ibu-ibu bawo kamari. Piriang bajanang aia ameh, cangkia lusin buatan Padang, sipuluik bareh Tambun Aceh, dikaka. Tiang ibu batanak, sajalang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, walaupun kayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo, masaklah nasi kambang bungo limau, masak aia kecek urang baso, jo samalado tulang nan lamak tu. Sia nan mamasak itu, Bundo? Saya lihat kegigihan Bundo kanduang sekarang. Ada BKMT, ada BMT, ada wirid Yasin. Saindak-indaknyo ado kapalo julo-julo. Nah, ini apa? Ini diselenggarakan oleh Bundo kanduang. Untuk itu, ambo mohon ka apak-apak, istri awak sorang-sorang kan Bundo kanduang. Iya kan? Pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Ko manuruik ambo ko, Pak, indak manuruik Apak. Bini ambo tu kutiko ambo nikahi umua 19, ambo umua 24, dak tangguang rancak no doh. Ambo ulang sakali lai yo, manuruik ambo. Iya kan? Kaum muslimin, rambuik no garitiang, gigi aluih-aluih, rapek, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah ko nampak mailia bilia nampak. Malah ambo kini mandoa ka Allah, "Ya Allah, jauahkan ambo dari nan buruak, dakekan ambo ka nan baiak, patamuan ambo jo istri ambo, masuaknyo ka surugo, ya Allah. Itu jo bini ambo nanti di surugo, ya Allah." Nyo lah mati umua 64, Pak Ustaz, kan lah geroh tu asam lambuang, ya kan? Asam urek, asam lambuang jo asam urek ko dak bagarah, nan lamak ciek asam padeh tadi. Asal asam lambuang jo asam urek, itu sansaro. Sabab di sarugo kato Nabi, Pak. Awak ndak gaek ko doh, ko kalau banyak ndak gaek kini, Pak. Macam-macam panyakik. Di sarugo apak dibaliakan bujang. Wajah umua 25 tahun, kulik kuniang, kasadonyo sarupo Nabi Adam, tinggi 37 meter. Jadi, nan singkek-singkek ko saba sajolah. Nanti di sarugo tinggi. Nan itam-itam kaliang ko, saba sajolah. Nanti di sarugo kuniang. Tapi kalau masuak narako tu, yo tambah itam. Tabaka. Iya kan? Jadi, carilah tiket ka sarugo. Ibu-ibu baa, Pak Ustaz? Ibu-ibu babaliak umua 19. Nan lah bantuak taruang bauok kini ko. Atau rancak baliak. Agak salah umua 19. Iya kan? Aco caliak ibu nan lah baumua 70-an. Kan ibu babadak jo kamari tadi. Aco parantian dari camin di banda tu, satingga lah, Mak. Nah, gari-gari. Nan bisa licin tu di badak ini enggak mudo. Ado lo urang banyak pitih, ibu-ibu, bapak-bapak, pai operasi plastik ka Singapura, ka Amerika. Para jamaah barasil, barasil, pi bayia no maha. Ano lah umua 65, bantuak urang umua 38 ni, baliak sinan. Tagang mukonyo tu. Kiro pambantu pulang kampuang, iyo bakasaro, alayua muko tu ni. Sabab iyo dari pelas. Jadi di sarugo kudian indak nan palsu tu doh, dibaliak jo dek Allah ka nan. Urang indak bagigi indak ado di sarugo. Gigi cukuik sajo, gigi sarupo dulu, gigi sarupo awak masuak SD. Gigi susu namonyo. Awak besar, ndak buang air kecil. Ado urang batanyo, "Ustaz, ndak sakik awak dinyo tu? Makanan dimakan taruih awak ndak buang air gadang." Itulah beda surga dengan dunia. Kata Nabi, "Sesuatu yang tidak bisa kau pikirkan dengan pikiranmu, tidak bisa engkau bayangkan dengan khayalanmu, ndak pernah kamu lihat keindahan surga itu." Jadi, makanan yang tidak berguna bagi tubuh diolah menjadi keringat, keluar dia melalui pori-pori kita. Bau kasturi tu, Pak. Indak ado awak masuak sarugo. Ndak gaek-gaek awak sinan lai. Mudo sataruih. Itu yang didoakan setiap acara, "Assalamualaikum, selamatlah kamu." Warahmatullah, warahmatullah itu surga. Wabarakatuh, wabarakatuh itu kekal. Ndak ado kalua-kalua awak sinan lah, Pak. Karajo ndak ado, santai se, makanan lamak, piriang dari ameh, cangkia dari ameh, meja dari ameh. Ameh sadonyo paralatan. Iya kan? Kemudian dipan ameh, kita bertelengkan di atas dipan yang beremas itu, kemudian buah-buahnyo marunduak ka dimakan. A nan takana sadang makan, itu raso buah-buahnyo. Takana jo durian bangkok, nyo raso itu. Takana jo jambak, nyo raso itu. Takana jo jambu, nyo raso itu. Begitu di surga itu. Satu kali makan, kita ndak lapar lagi. Tapi dimakan taruih, awak ndak sangkie. Satu jariang, ya kan? Pagi cako nasi goreng jo mi goreng. Atau dipagatok dendeng. Bapak-bapak kaum muslimin, baliak ambo kateh ka tampek larok, tasasak sakali. Ya kan? Nasi makan tu kalua lo baliak. Mungkin nan kapatang no. Ya kan? Di surugo ndak ado disasak-sasakan sarupo itu doh, Pak. Jadi keringat. Kalau ado lo kakuih di surugo, tu ado lo urang tukang barasiahan. Tu dibali lo alat-alat pambarasiahan. Tu karajo lo urang sinan. Di sarugo tu urang ndak ado mananam lai, ndak ado manyemai, yang ada menuai. Moga-moga saudara-saudaraku yang berasal dari Kanako ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Jauah halal bihalal lai, lah ka dirapekan nanti kito halal bihalal. Karano lah 2 tahun dakwah ko terhenti dek virus COVID-19, kabanyo dari kota Wuhan, mabuaklah urang sadunia. Taruihlah kito isi acara ko jo amal saleh. Balinduang kito pado Tuhan. Mudah-mudahanlah punah virus corona. Amin. Virusnyo, Pak, nan coronanyo tu ndak ilang rugi awak. Ah, corona tu, Ustaz, kopi, rokok, nasi. Baa ilang. Iya kan? Awak kopi, barokok, bamakan nasi. Iya kan? Ako barabuik tu untuak rumah sakik Bapak. Mudah-mudahan bundo kanduang ko sadonyo diberkahi Allah usaho. Tangannyo kasa dari awak tu, Pak, manggiliang lado, manyaik bawang. Iya kan? Sia nan sarupo itu, Ustaz, paratian, di urang rumah ambo nan lah pai tu. Kami pai maraton tu, nyo kan lutuiknyo lah sakik. Dah, jan kancang lah jalan dah. Lutuik tu sakik. Nah, tangan bapasilangan tu. Diam, basilangan, tangan udah aluih, tangan den kasek. Iya kan? Iya. Kaum muslimin, nyo ndak sanang ati, nyo ndak amuah jo balinder. Baa kok ndak jo balinder, samo jo ado, kan lai babali. Balinder tu baa mairiang lo jo zikir dah, cako capek putaran lo. Kalau mairiang lado bisa, subhanallah, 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 subhanallah. Lado kami tu inyo je, rasonyo. Kalau jo balinder tu, itu putarannyo baa zikir ado begitu bisa. Jadi, ibu ambo tu, Bu, lah taraja dinyo, karajo nan nyo resek, zikir. Iya kan? Saya lihat di Ibnu Sina, kutiko rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, rantak galanggang nan ka usai, nyawo ka kalua dari badan, kami di Indaruang kalau ado karyawan sakik, tiok pagi ari Jumaik bakunjuangi, baagiah nasihat, dibujuak. Jadi, ambo lah acok bana maliek urang mati. Kaum muslimin, di rumah sakik tu kami paratian dulu kawan nan sakik parah. Kama se dipindahan, anu namonyo, infus. Radu sapanjang badan awak kalau mati. Tak lebih dari itu. Semuanya akan diambil. Malah kalau suami awak mati, Bu. Ya kan? Mati suami. Ya kan? Buliah ndak bini nan ditinggal suami tadi, kalau lah sampai dah balaki? Buliah, nyo ambiak urang, maaf, itu se dalam kubua jadi. Balaki bini dia, bini dia rancak tingga awak mati. Hanyo ka bini urang. Hanyo bawa lo ka rumah kos awak. Pitihnyo mangumpuan. Ya kan? Ha, itu bab bini awak nyo bawa raun jadi mudiak. Sabab nyo lah bini nyo. Tak apa-apa lagi. Aku ado carito je. Lai ndak panek dah ibu-ibu basimpuah. Ado kawan ambo samo SD, nyo urang Sarik, Sungai Sarik, Koto Tinggi. Salapeh SD ambo ka pesantren, inyo ka SMEP. Dulu kan SMEP sekolah kejuruan ko. Lapeh SMEP, inyo pintar sekolah, Pak. Kalau ambo manangah tu tak, taruih nyo SMEA. Kemudian kuliah di Fekon Unand. Jadilah dia sarjana ekonomi. Karena dia memang pintar, Pak. Ya kan, nilainyo baik, cum laude ketika kuliah tu. Itu lulus inyo bates, dapek karajo di BI, Bank Indonesia, di Makassar. Kemudian ada awak. Iya kan? Ndak itu nan takana di uda lagi. Sakik kito ubek, luko kito taweh, kito sandang ka nan gadang, kito ganjuang ka nan tinggi. Saba yo dia. Inyo walaupun busuak susu istrinyo, samo jo ndak busuak dulu dio. Nyo cium dio. Iya kan? Padahal busuak baunyo, kanker. Maningga bininyo. Lah tangah 2 tahun, Pak, tiok pagi nyo siram nyo kubua. Jadi tetangga sabalik, "Ye, sayang, nan si Sutan ko nyo lah jo bini nyo. Lah 2 tahun disiram nyo kubua." Urang ndak tahu. Kironyo lah bajanji. Kalau iyo dahulu adinda pado uda, bilo uda buliah babini, kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko Da, atau disiram tu taruih. Supayo nak capek tu. Sia nan sayang ka awak sabananyo? Allah, Pak. Ndak ada yang lebih sayang kepada kita dari Allah. Sayang suami sementara, sayang istri sementara, sayang kawan kalau lai awak bapitih, sayang dunsanak kalau awak lai kayo. Banyak ambo paratian. Ya kan? Tapi sayang Allah, kalau kita cari dengan amal saleh, sampai kapan pun kita akan dipelihara oleh Allah. Kita tidak menafikan silaturahim, hubungan awak samo awak, tapi jan lupo jo Allah. Dia yang memenuhi kebutuhan kita setiap hari. Ambo kini, Pak, pansiun ambo lah batambah-tambah sakali satahun, kurang juo 11 ribu, 2 juta, Pak. Ya kan? Tapi pendapatan ambo labiah 10 kali pansiun tu. Karena diundang urang tarawih ngaji. Kalau ka Jakarta ko, ambo yakin gadang nan amplopnyo. Ya kan? Tapi kalau ngaji sakali, duo kali, tigo kali. Kapatang bagian nasihat pernikahan, kini siko, abih ko di Taman Mini lo. Kan tigo macam tu. Ha, itu rasaki diagiah Allah. Sampai ado limo duo sagadang sepi, Pak. Ya kan? Ustaz, itu baa? Ado nan dosen, ado nan guru. Ako dapek bini agak mudo tu, tu awak basamangat tu. Anu manganduang deh mati. Ha. Aku ko bapikia nah, indak cuma malam bagicik tu sepi. Paralu jo pandamping urang buya. Ya kan? Kalau sepi, nanyo tu urang Koto Tangah, makonyo tu, tu. Tapi bapikia panjang lah. Baa mangko baitu. Ado kawan ambo mudonyo ka mati bini tu, Pak. Umua 52. Ibo anaknyo mungkin, nyo ndak takana dinyo doh, Pak. Itu jadi hak kaluarga awak nan lamo tu. Cuma di ambo dulu ibu sudah maningga tu, Pak. Tahu kami dapek untuak 25 tahun karajo tu, kan dapek limo baleh. Ibu-ibu ko pai jo ka direksi, ado lo perwakilannyo, Pak Direksi, yo. Kami kalau batahun-tahun lo mandampiangi suami ko, inyo lah dapek cincin 10 ameh, limo ameh. Kok dibagi nan limo baleh ameh ko, baa, Pak Direksi? Untuak kami dibuekan kaluang. Asa bagiannyo untuak suami kami. Balaku kandak tu, nyo buek SK di Pak Ismet. Iya kan? Ah, balaku pinta ibu-ibu. Awak duo kami manjapuik nan 20 tahun, 25 tahun tu, Pak, ka kantua. Nyo kalua ni direksi ka kuduak ibu ko. Dukuah di mano di kampuang. Ya kan? Lah tibo di rumah, nyo resek-resek kalua tu di ibu. Dah. Aluih na rantai 7 ameh. Di Uda kan lai cincin 10 ameh jo cincin 5 ameh. Nan 5 ameh ko dipaduan se untuak manambah rantai den ko, baa. Buliah nak agak kasa rantai tu, dek, jan mudah putuih. Abang ko cuitu urang padusi, Pak. Lai tu, Pak, sabab. Lai. Ando dari tulang rusuak, Pak. Tulang rusuak tu bengkok, bengkok no ka dalam, mangko sajo. Apak cubolah agiah isi dompet apak kino, kena tarimo no sajo. Tapi ambo baa ka maindahan cincin ambo, iyo ado, ndak tajua, kan? Karano anak mamak tu. Jadi, ambo agiah sajo. Ah, rantai je tu. Kiro indak boleh bawa mati tu. Ya kan? 25 tahun ambo karajo dapek tu. Pensiun ambo umur 56. Dinas ambo 34 tahun. Bara tambahnyo dari 25 tahun tadi tu? 14 tahun. Iya kan? 12 tahun pensiun ambo, ibu ko maningga. Sado barang-barang ameh tu ado. Iya kan? Nabi Nuh alaihissalam ado panyalahan? Tidak, dia nabi, dijamin oleh Allah masuk surga. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, lai amuah ibu-ibu manjawab. Pertanyaan ndak baik tau. Kalau adolah nabi di zaman awak, ibu-ibu masih gadih, dapek nan kalaki ko nabi, bangga ndak? Manga nabi, RT se suami awak lah gadang ti. Iya kan? Ah, kecek kawan ka awak, "Bu, suami ibu lah pakai stempel lo di rumah kini, nah. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT." Ado raso bangga di ati ko suami masih baguno di urang banyak.